Non adap abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Lasi non birta thepi pon-ik sinang. Borpung, Tarapung lapen Jirpi Anglok atovar kheno ajok pini anta rat atum kesung pen jok pon un-elang. Raki ahormu pen banghini riso atum Khatkhati raikom saiki rideng kachingnang. Karbi Farmer Associations atum pen Bukla Irigaon arong along ingki pangreng aputhak cherok tok amei padopon. Ketangton pen lang pon-ik sinang. Nilip MAC constituency angkang along pen kepaphidun nai havar le putangte Borpung, Tarapung lapen ke Jirpi Arlok havar ta isi lo. Laso havar aphan tovar pen chenglok ajat kachingthur asai tame pini anta lele pinlang. Labangso havar arat aphan thangnat kachingthur asai kepale thekthedet ajok labangso havar arat atum kesung pen pini jok pon un-elang. Labangso havar arat atum tovar kheno aputhak semi batai batai birta pen pachethang ponsi Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan choningri ponlo. Bonta pini arni tovar keselam piperek ajoksi Borpung, Tarapung lapen Jirpi Arlok havar arat atum ningduk chepaklang pon rinti. Ahut ilitum along nanglang pon tha jo. Mane ke Karbi Anglong kachingthur thu ong ma, ilitum along ju ke bahar pen non son ke ekdom ke kedam keduk, kevang keduk ekdom bahar pen. Ya le chuvan sita soteng lo nelitum ke. Nelitum nasi asa tanama thaka. Labangso havar arat atum hithi khulat kedunji mate jangthu karsing menthu ingti kechonamdunji aphan semi tovar kheno parpik ajoksi hem konglong mate gari motor kachelat un-edet ajok pensi rat atum kaike mata akeng pensi damnanglo. La-anchot kalisi Phonglangso aroi along dolong kavdet ajok pensi rat atum pen ke chek aphan pensi kaita parnangbomlo. Labangso havar arat atum Phonglangso aroi along sarpi sarpo kebi kethe atum an semi lapusonsi chek aphan pensi parbom nangkoklo. Labangso langroi keparji aphan isi kephere meme do puvoiphit semi sai jokje pen labangso havar arat atum ke aningkan ningkan ta lapusonsi paparbom nangkoklo. Lasi prapjin pen labangso langroi along dolong lapen ke tovar semi nangselam pipon vektha pusi labangso havar arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan choningri pon. Raikom saikhi atum pen raki beha klembang mate drugs beha klembang atum aphan arnivang sitame nep ingnang ponlo. Bonsitame raki beha klembang atum sitame kang-arji kalisi aphi-ong nangbat bon asonsi nangmandetlo. Raki mate drugs beha klembang atum tong ke-unji ma mate raikom saikhi atum tong kenep kangnang tung unji ma pusi kachingbai asonsi mandetlo. Lasonsi kedamtang Jakong niphai 19 arni, arni kangsam porphai 5 apor malom Bokajan Police Station keparlopon Karbi Anglong pen Nagaland adui hoi Lahorijan Railway Stations adung adolong a-bridge along banghini ariso atum aphan raikom saikhi atum kehonde kedo ajok pensi karju petertok lapen kiri tarlip asai dengponlo. Lapen la banghini ariso atum arideng along pen sitame duma hongthokup longponlo. Lapen labangso duma hongthokup along sitame raki hormu mate drugs gram 300 an longponlo. Labangso drugs pen raikom saikhi arideng kachingnang chek atum Bijoy Roy arta ningkan 26 Diphu asor lapen ke Biki Giru arta ningkan 33 Sukanjan asor pusi pangthekpon. Banghini ariso atum aphan sitame raikom saikhi atum pen cheparidengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Kedamtang Jakhong niphai 20 arni Karbi Farmer Association atum pen chepatirpiponsi Langpher MAC constituency keparlopon angkang Irigaon along ingki-ok kepangreng aputhak cherok tok amei padopon. Karbi Farmer Association Bukla aro amaiphu Biren Singh Tokbi pen kachepahengpupon amei along Karbi Farmer Association tiripi amaiphu Tinku Ingti, dun amaiphu Robinson Teron, Assistant Director Sericulture Bukla SD Dhure Bora, Disobai SD Rodha Teropi, Bithipang SD Sarim Teron lapen cherok tok arat atum chetongdun. Lake barikha sek choji mati. Non abang ke pura apor lo sedang chili longledet jong. Lasi main abang ke ati abang first chipiver nangkok ilitum hedi. Mo ini department pen noi ne ma o kanali pen noi pu ke imethang self dependent pe hedi. Imethang si charge nangkok labang chipi nangkok. Karbi atum ke hako ahut pen sitame ingki-ok nangpangreng bom vangbomlo. Bonta non akai kimi ahut koson pensi ingki-ok kepangreng nangjima, laso aphuthak kachetongdun alohi atum sitame rat atum aphan than pajirmipon. দলো, কাৰোবাৰ তাত আছে নেকি ইংকি আতি? আছে না নাই? নাই। লাগে না, লাগিলে আপোনালোকে দুইজন, তিনজন একেলগে লগ খাই পেলাই এটা এইটো ভাবিব লাগে যে আমি এইটো ইংকি আতি মেইন পইণ্ট আৰু চাইডত এইটো আমি এইটো পোহাটো পুহি থাকিব, কিন্তু মেইনটো এইটো। আৰু আপোনালোকে জানি পেলাই এটা ভাল হ'ব, মানে আমাৰ বকলীয়া, specially Ingki ok kepangreng aputhak kachrok tok amei along kachetongdun atum aphan sitame spray machine lapen ke ingki angkrung sitame ronponsi labangso ajaimek mesen pen pachunpon. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.